Joven na'in-tolu hato'o keixa ba Xefe Estadu Maiór Jenerál Falur Rate Laek, liga ho rekrutamentu ba kursu espesiál iha F-FDTL tinan kotuk konsidera la justu. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Kuartél Jerál F-FDTL, Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 29 fulan Janeiru tinan 2024. Falur informa, iha loron 29 fulan Janeiru ne'e, iha ema na'in-tolu mak mai hato'o keixa ba Xefe Estadu kona-ba rekrutamentu espesiál ne'ebé mak halo iha tinan kotuk ne'e. Tuir Falur, presiza halo despaxu ba Komisaun Rekrutamentu hodi sira bele responde ba keixa ne'ebé iha, tanba normalmente kuandu ema halo keixa, mak sei halo prosesu hodi deteta sala ou erru ne'ebé iha. Ha'u sira grupu ida, na'in-tolu, sira mai halo keixa ne'e, sira halo apa sira, sira ne'e ualu ida mak halo. Ha'u ne'e halo despaxu para, ida ba despaxu para Komisaun Rekrutamentu atu responde sira-nia kestaun sira. Normalmente, kuandu halo prosesu hanesan ne'e, prosesu ne'e sempre iha ninia sala. Kuandu prosesu ne'e kompleksu no delikadu. Ninia sala ne'e tenke iha, derrota ne'e tenke iha, revés ne'e tenke iha, vitória ne'e iha, susesu ne'e tenke iha. Ita buka para tais, imi ha'u simu ona keixa ne'e primeiru, porque dehan sira ne'ebé naran uluk la lakon tiha ona, mosu fali. Depois segundu, dehan be saida, atestadu médiku ne'e la transparente, taka não sei qual. Terseiru, la hatene kazu ke dehan sira nuntu ne'e. Mas ha'u despaxu ona para Komisaun Rekrutamentu bele halo resposta públiku para depois komunidade sira. Tinan-tinan ita halo sempre iha. Ema ne'e konseitu teóriku, ha'u mós só se akadémiku bele define ida-ne'e, mas ha'u komu prátiku, ha'u espesiál porque buat ida ne'ebé espesiál tebes, ne'e, espesífiku. Espesialidade ne'e sira ne'ebé formasaun iha área, setór ne'e, tékniku para espesialidade. Por ezemplu, espesialidade jornalista, ne'e, depois sira ne'ebé médiku, sira espesialidade ne'ebé IT, ne'e? Sira ne'ebé siénsias aéreas, sira ne'ebé siénsias marítimas, mekániku, enjeñarias, sira-ne'e área oioin, ne'e kala área oioin sira-ne'e, ida-ne'e mak bolu nia espesialidade. Kondutór, komunikasaun makeiru, saúde, sira-ne'e mak nia espesialidade. Espesiál porque ema importante. Ne'e kala. Ha'u komprende hanesan ne'e, mas agora imi mak akadémikus imi bele define katak saida mak espesiál, saida mak espesialista. Não, la, ou seja, ema importante de'it, espesialidade ne'ebé importante para instituisaun ida-ne'e. Por ezemplu, ami iha ona be hanesan, ami iha be hanesan, i lideransa iha ona, ezekutór iha ona, falta jestór. Entaun foti sira mai para tuur iha finansas, tuur iha be database, ne'e kala. Tuur iha be hakerek ne'e, tuur iha be lei nian ne'e, tuur iha be saúde nian ne'e. Ne'e kala, ne'e kala para ita kompletu, ne'ebé jestór sira-ne'e mak ami la iha, tanba ne'e mak be hanesan. Lideransa iha ona, tanba akademia ba kursu barbarak iha ona. Ezekutór sira-ne'e mak baze sira militár, batallaun, unidade iha ona. Falta sira jestór para tuur ne'e mak para bele te'in tasak ne'e. Ida-ne'e ne'e. Se irregularidade ne'e, ita halai ba, se irregularidade ne'e, halai ba krime ona, sala ona, ita prosesu tuir lei justisa ne'ebé iha, ne'e kala. Ema elementu ne'ebé sala ne'e, sala ita tenke hanesan ne'e, prosesu tuir ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.